हमारे प्रधान। Dan nou sosiete, ena plizier bann danze ki get nou tou, ki get nou bann zanfan. Tel ki lalkol, avan tou. Labi de lalkol, bann ravaz ki lalkol fer dan lafami, parmi bann zenn, e konsekans nou trouve, komie aksidan de larout koze parski malerezman ena dimoun iresponsab, zot konsom lalkol, zot pran volan, oubien zot al lor motosiklet, ou bisiklet, ou mem pieton osi. Komie ka nou trouve ki ariv bann aksidan fatal? Dimoun perdi lavi, ena ka kot dimoun inn blese telman ki zot marke avi. E kan nou sansibiliz dimoun, kan nou fer enn kanpagn, kan nou dir, kan nou sey prevenir, nou bizin dir malerezman, ena dimoun touzour pa konpran. La, seki nou fer, nou dirsi lalwa ankor plis. Me dimoun bizin koumans pran konsians par zot mem. Parski gouvernman, nou kapav met lalwa pli sever ki kapav. Me ankor est-il, fode dimoun respekte lalwa la. E fode tou dimoun, nou tou ena enn responsabilite. Bann paran, bann zenn, bann profeser, bann dimoun ki ena linflians dan zot landrwa, dan sosiete, dan lasosiete, pou fer enn bon travay, mo sir ki pou dir dimoun, pou dir bann zenn, bann zanfan, ki pou frekant sosiete, ki bann danze ki ena. E ladrog, inn mansionn ladrog, kisannla zordi kapav met an dout mo determinasion e le konba ki nou pe amene kont ladrog? Kone kan mo tann dimoun, ena enn de dimoun koze, mo gagn, parfwa mo nepli kone sipa pou enn kote pou riye oubien pou revolte. Nou met enn komision danket. Nou donn komision danket la, nou nom bann dimoun, kouma dir taler, inn trouve zordi, bann dimoun, sipa, nou met bann kamarad ki pou fer enn travay, inn fer enn travay an tout indepandans. Nou donn tou resours ki bizin. Zordi, dimoun pe vinn komant lor la, sa bann dimoun ki pe vinn komant lor la, ena enn an partikilie, depi komie bann ane nou reklam met enn komision danket lor ladrog? Mo pe dir lansien Premie Minis Navin Ramgoolam. Zame linn mete. E ou kone dan parlman sak fwa, sa lepok la pa ti pe retransmet a latelevizion, donk dimoun pa kone. Mwa, komie lezot kamarad, komie lezot manm, lezot parti osi ti pe reklame. Met enn komision danket parski ena enn problem grav dan pei, parski ladrog pe fer ravaz, mafia pe koumans kontigne fer zot bann tranzaksion, li banaliz sa, li dir non, pena nesesite, pa bizin. Kifer? Azordi nou kone kifer. Parski mwa, mo pa'nn atann komision donn so rapor. Depi nou, nou la, sa bann aksion ki nou pe pran. E dayer, nou donn rezilta. Komie sezi finn fer? Regilierman, ou pe tann dir sezi. Pe arete dan ladwann, a laeropor, o nivo lapos, o nivo bann bato, a tou le nivo nou pe travay. E sa kantite ki finn sezi la, rekor, rekor apre rekor pe ale. Me nek imazine dan lepase, komie ti fini rantre, komie ti pe rantre koumsa. E les mwa donn enn sel lexanp, parski mo krwar inn ler pou koumans koze, pou dir sertenn kiksoz. Sa sezi rekor ki'nn fer, 135 kilo. Dayer, pou ena enn lanket lor la osi, parski li koumans ena enn disparite. Me anou dir 135 kilo. Seki inn fer. Mwa, mo kone dan ki sirkonstans, ki manier nou'nn fer pou kapav arive detekte sa e sezi. E mo kapav dir zordi, dan lepase, finn ena mem kalite tranzaksion. Ena dimoun ti okouran, inn gagn konplisite. E ladrog inn rantre koumsa dan pei. Me ou realize komie nou bann, pa zis bann zenn, popilasion an zeneral, komie inn anpwazone. E Bondie kone sipa komie stok, si sipa ankor ena, inn garde. Apre, imazinn enn kiksoz. Kan ou trouv zordi trafikan, zot pe zongle par milion de roupi. Milion de roupi. Me eski ou kapav akimil milion roupi dan enn lespas enn ti letan? Pandan 10 bann ane, finn ena enn gouvernman travayis, PMSD, ki finn soutire, ki finn tolere. Se koumsa mafia finn pran lanpler. Se koumsa ki zot inn akimil bann resours finansier inkrwayab. Me sa konba la, li enn konba ki nou bizin mene toulezour. E kouma mo dir, mwa mo sinser, mo determine, e mo ena kouraz. Ramgoolam, premie zafer kan rapor inn remet a mwa, li dir, "Be, pibliye rapor." Ankor enn fwa, li pa'nn fer okenn komision danket. Me mwa, mo pa'nn tarde, mwa, kouma inn dir. Mo gagn rapor merkredi, biensir, mo bizin zet enn koudey lor rapor. Konsey de minis vandredi, mo'nn al Konsey de minis, vandredi nou rann li piblik. Pena nanye pou kasiet nou. Dayer, ena kamarad ki zot nom inn mansione, zot pe al konteste sa bann finding la devan lakour. Nou a gete, mo pa fer komanter lor la. Me nou ena enn prinsip dan enn gouvernman. Dayer, mo bizin dir, mo apresie ki bann kamarad konserne, zot inn desid pou step down, zot pe montre ki la, zot pou al fer zot kontestasion, nou va gete ki pou arive pli divan. E ki zot, zot pa pe res amare avek zot pos.